khol sopoi maya pia tini no salang nugo sini sikla chalai rok borok muchungui no chili phayo borok jotono sini thinangni nangnai soknai borok no belai khe lamsogo khabai khukbai hamjangmaya pharo tai chini da koto songor achujak tongo da sotto no jotono sinio da hemonto da sombu obohai chini mami ojita songro kobangma chini okra chalai chini chalai baksaro tongo jotono no khakaham tai khulumya pharo aw je phuru chini hakotor eba desh eba bosong lilago dera khurau kalayo afro chini rangini tai chini sikong abno methobi mano walai lai ko khitar lai silai rom lai abno so mecheri mano chini Rwchabmung bai sotoni mano chini Rwchabmung bai chini Bijab bai Sima bai abagino tini no sal belai ke chini ruktarnani surungnani sal chini dophawo seinai kurui chini dophawo rochamnai ba sukuri ko jeng tabo phano rochabnani hini rutu khakai Rwchabmung maya kaisa bechebo Rwchabmung snamjage ko abo je tui tongnai rok khlai tongnai rok abial no saimano obaike dakoto asuk kobangba Rwchabmung kurunglong no chobui borok no tuidului Rwchabmung sunammani aro ang botongmani no piani kepal hamia jorawani khorang sogya belai ke borok no buang hambai maya pharo jotono pal ke thangi pal ke sal obaike Rwchabmung bokhiri sunammani bagai o Rwchabmung ro khana tongmani simia sini langmao sini tongnani janani thinangni jottono aro khurcha jaktongo belai no khana tok ang khana jak kisa sini thinangni srai rokno ang bisi koglok riya norok to Rwchabmung mosamung ro konainai obono kachana muchungo obahake norok hamjagui chini thinang no baike tebo khom khlaiman norok sinche tebo kurung tebo sinai norok je sep mani tongo senga sekman buya norok tabu sak no mobile Rwchabui hayung ganangi piri mano o sep bonong ni thani tongo norok o sep ganang technology ni o jora norok achaija khaklayo norok tebo sotonei tebo chugrui tebo hayung piri tlang manano sung kono rokom khai tuilai poja haki hiliklai sing yakalai thiasak ni tilai tongko tilai no tongo hamjak mani bagai chrai rokni haduli machawi okra rungni thapra machawi chung tabu poti tongka buchi ni kogono tong okra rok bai tongkai thapra machawo chrai rok bai tongkai haduli machawo haipano surungmungle mano chung tabu poti lai tongko khaklayo chini bosagotini soman tabu nana nungnai mangsi bangkha takisa ke ma koto nungnai bo phayano phaidino honi lamsugo norok no pai playa hamjang ya pharo tini no sanja kachang todok sanjao chini jora taibo tamsarai bisi sara bisi rasai abo thangui tongthun chini hodani kok pinai dakoto salang korok kobangma kok khurjalangkha kobangma kok thaisepan khibnani kore kaisepana hawo kalaya abono pirjak thun asukno nayo tai sini thinangni jatiro teibo kothumui phaitun obo haisamo kahamo khulumka tei hambai afaru belai ke hambai madam no tinini obohai pandawo nangmani koknak mabagi tai belai tebo khaka hamtai hamjang maya pharo nai tongnai joto okra sakra tai joto siklaro je jaikhe kaisomui khanai
tonglaimani bagi phaike pamjani bechebo जों ताबो खायनो हाय कक खोनालायानो हास्टेनि रोचाबुं बानो करं ताई सै करं सार विकास रायते परमासानो जरायाफोर किच्छा तिनिनि पान्दानो रगि कगनारनानि बागै Jatano Karikha tei pandau sapajak jatano ni khabangni hamjang yathare kok thajathani shawno actually bang sawo ang masania abang sere kan sawo am beskan ngan sei opera sakra asujak tangko dashito asujak tangko dashon butono borno ayang naro toni oyang naro asu phena nai bakha phaya o phena ba musung yang tono ni khai pano koijak mani bangkha ba phaya yogriya haingul sok solu sokai ba kok kewang saklak tini Rwchabmung ni pandaba ang sarbe thongo Rwchabmung bano gedarjak tawo gedarjak nutongko George Orwell bini bumung nok kana korse English writer The Animal Farm bini Bijab concept mo pori nai lagi George Orwell bo kurung sabo sama ni to bo sina ni to dofa kaisa no jesa dofa no sokmona ke o dofa je mani rong no tiye kum sugo o dofa ni kum sugna mani rong no tei bini lai bo mani kog rong no pog li bini lai bo ma kog bo pawi thanga kai sekang ni kum sugmani kog bo pawi thanga hanga kai o dofa na kai kuno kan klenan na ge bo sai ni sesung komori thanga ta bagi tini o kog masaka sungkini tini kog borong ni kog rubai no kujuk sagati sana bagi kafra layo kog borok komona nai kahini abno kasana bagi kafra layo tini tipra sarani hukumu mukumu kemana nai kahini abno Tesa songsana ni kafra layo. Chini tong thai, cha thai, Karikha, ha kamakha, kok kamakha, abar no ki mana bagi jan kafra layo. Fiaba. So kisah mana once again nahi ya. Tini muti jaro sokoi mani ungkulogo tam karanto once again I lay so kok tongo bufang hangsano butharna hangai bini yarung sarana mang ge chini je problem to mani o problem yarung bukhago jom thangia bini berek bukura belai bosok abrok sini tok lagi jung je jarao kini kok bai kok salenani lasi laika je jarao kini Rwchabmung no Rwchabmani jung lasi laika je jarao kini hukum no tuyei kongchomnani jung lasi laika Oh Jorani simino, so torawo kalian cemo.
जों होनो 14 देवता आरो बर' कक बर' दंसि 14 देवता मतानि बुंबो बेबा वानजि बुङो आरो बर' चिनि कक बर' बुङो दंसि चिनि हिस्ट्री लाइक वन डिस्टोर जे दफा 184 जना राजानि राजत्व लुबैफायजाक खरजा राजानि राजत्वनि टाइम स्पेन्ड 30 years रमखांखै 184 into 3 बेसेबां दिनार 54,500 around 6,000 years जों सावै मानो 6,000 years रम इ हाउस जों बेसाजाक इ हाउस जों थाङै फायजाक फियाबातिनि चिन सिनिमुं तावा बबनो जों चिनि संस्कृति हनै रमैना बबनो चिनि सिनिमुं हनै जों रमैना ताबुको बुनि हुकुमु जे हामजागै जों यासक लायो आं मिथु दङ जरा कायसाव 6-7 मपरिफोर स्कुलो आंनि स्कुल क्लासमेट बाय कक बर' कक सारागिया साकाहै बुजागौ थाब्रागो दङ टिचार दा मति जरा संलाय फैजा 1972, 72, 73 वो रिगनाय रिशा थुइनाय खरक साखान करी क्या वो करी सारी गंदा मान चिनी शिकांगनी आचाई सं आनी बाबू सं बनो जराबो नुकसान बरो किसिम बरो मालायखाय कक बान्दिसो सालायो कक बरो सालायो ऑफिस थांनाय कोनो ऑफिसार न कक बरो बाय कक सागाखाय जों जालु बांला पारेनानि हिंसा जालु so that was the situation त्रिपुरानि राजाबाय चिनि जे सम्पर्क दंमोन चिनि जे हालत दंमोन अ हालत साजौरि रिजाखा अ जराव जतुसलाय favorite catch line tam dंमोन what was the catch line for last 50-60 years রাজারা ত্রিপুরার জন্য কিছুই করে যাননি হাজার হাজার প্রমাণ তো त्रिपुरानि राजारो त्रिपुरानि बागै कोनो खायमान करै त्रिपुरा सारनि बागै कोनो खायमान करै सायरा सानैसा ताबो साजागो होय कोनो जराव वासु के देखाय जे ओ कक्ताम बागै साजा बिनोग्रो कारण कायसाने because they want to dispossess you from your glorious history mind it abo midu manarak thai nini chung sasa laibu mano nungbai sekageri nanayo jeden nung kakha nung komorkha mungi to motabo थाना बिचो बर' थांमानि कैसा सामनबाय चिकन से कैसा टाउनशिप अमरपुर उदयपुरनि उलो अमरपुर जोंनि केपिटेल दंमोन उलो तेसे उदयपुर फैका तेसे अमरपुर थांका आमति वाइनो वेथन चेंज